Nyob zoo txhua leej txhua tus, koj nyob li cas lub sij hawm no? Kuv vam tias koj nyob zoo. Los peb mloog thiab nyeem zaj dab neeg hu ua Lub tsev qub qub, sau los ntawm Dib Dab Neeg. Puag thaum ub os, nws muaj ib pab phooj ywg uas nyiam mus ncig xyuas cov tsev qub qub uas tsis muaj neeg nyob lawm. Ces muaj ib hnub lawv mus txog ib lub tsev nyob ntawm ntug zos. Lub tsev no qub thiab nphob heev, muaj nroj tsuag thiab hmab tuaj siab txij taub hau thaiv lub taw rooj tag. Ib tug phooj ywg hais tias, Peb tuaj txog lawm, los peb mus lauj. Thaum cov phooj ywg taug kev mus ze lub tsev zuj zus, lawv hnov ib co suab txawv txawv tuaj hauv tsev tuaj, tab sis lawv tsuas xav tias yog cua hlob xwb. Tus phooj ywg yau tshaj ntxhi tias, Kuv xav mas peb txhob mus hauv lub tsev no pob. Tab sis zoo li tsis muaj leej twg hnov nws li. Cov phooj ywg qhib lub qhov rooj qub qub qev thiab nkag mus hauv lub tsev lawm. Thaum txog sab hauv, txhua yam muaj plua plav vim nphob thiab qub heev, tab sis tsis muaj dab tsi txaus ntshai li. Thaum pib, lawv thiaj nkag ncig xyuas theem ib, lawv pom ib lub TV qub qub. Lawv xav paub seb lub TV puas tseem ua hauj lwm, ces lawv thiaj txiav txim siab muab taws. Lub TV tseem taws, tab sis nws tsis tso cov tshooj TV, nws tawm ib tsab ntawv uas xob lawv ib ce tag. Tawm hauv kuv lub tsev. Cov phooj ywg sib tw luag ha ha, lawv xav tias yog leej twg tso dag xwb. Tab sis tom qab lawv luag, lawv hnov suab taug kev tom tus taw ntaiv. Lawv thiaj maj nrawm yuav khiav tawm hauv lub tsev, tab sis lub qhov rooj tag tsis kam qhib lawm. Lawv ces tuav plig rawv lawm xwb lauj. Lawv thiaj li maj mam nce tus taw ntaiv mus rau theem ob mus saib seb puas muaj leej twg nyob saud. Lawv lub plawv ces dhia pig poog pig poog lawm xwb. Thaum lawv mus txog theem ob, lawv pom ib tug dub dub sawv ntawm kis tsev. Nws yog ib tug poj niam muaj plaub hau dub nciab ntev ntev thiab nws hnav ib cev tiab xim dawb uas tsuas ntshav tag. Nws co tes kom cov phooj ywg mus ntawm nws, ces thaum lawv pib mus tom nws, lawv hnov ib lub suab me ab quam. Lawv raws tus poj niam qab mus rau hauv ib chav pw. Thaum lawv mus txog hauv chav pw lawm ces tus poj niam pawv lawm lauj. Tab sis lawv pom ib tug me nyuam ntxhais tab tom zaum ntawm kaum tsev. Ces lawv mus ze tus me nyuam ntxhais ntawd zuj zus. Lawv pom tias tus me nyuam ntxhais me me ntawd yog ib tug roj hmab qhov muag liab liab. Nws ob lub qhov muag tseem ntsais rau lawv kiag. Lawv sawv daws tib ceeb thiab khov tag nrho. Tus roj hmab maj mam sawv thiab taug kev los ntawm cov phooj ywg. Thaum kawg cov phooj ywg kuj khiav tawm tau hauv lub tsev qub qub no lawm, tab sis lawv tsis zoo li qub lawm thiab. Lawv pom dej dag thiab lawv siab nqig lawm. Lawv thiaj li tsis mus ncig xyuas cov tsev qub qub lawm lauj. Tab sis lawv kuj xav paub tias tseem muaj dab tsi nkaum tim tej kaum tsev tsaus tsaus hauv ntiaj teb no thiab. Zaj dab neeg lub tsev qub qub los xaus li no lawm xwb. Kuv vam tias koj ho nyiam zaj dab neeg no thiab. Peb mam sib ntsib dua.